bâ'nèpon Allah, bellas kasih sayangèpon Allah, partolonganèpon Allah, bimbinganèpon Allah, maunahèpon Allah, inayahèpon Allah, kifayahèpon Allah, maunahèpon Allah. Parmator kèngèng barokah, barokahèpon pangajiân, barokahna kabhâghusân, barokahna du'a-du'a bhâghus ommat Islam sadhâjâna, dan barokahna para ulama, barokahna para auliya, barokahna para syuhada, barokahna para sholihin, barokahna para ghuru, barokahna bângaseppo. Parmator bârâna tamba barokah omor, barokah èlmona, barokah artana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah na' potona, barokah kalowargana, barokah santrè-santrèna, barokah jema'ana, barokah jam'iyana, barokah kasabba, barokah mata pancahariânna, barokah parjuwanganna, barokah pangorbananna, barokah usahana, barokah kegiatan-kegiatanna. Bân sadhâjâ kanikmatan-kanikmatanna. Parmator kèng tambâna taufik sareng hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi lanjaranèpon patodhuna Allah. Èpon kajembhârân-kajembhârân, kakombhira'an-kakombhira'an, kabhungaan-kabhungaan, kabahagiya'an-kabahagiya'an dhunnya akhèrat. Èjhâuwaghi kasossa'an-kasossa'an, kasompekan-kasompekan, kasarebbhegan-kasarebbhegan, kasalakowan-kasalakowan. Parmator majâr otang kalabân ghâmpang. Parlo ta' bhuto kaangghuy otang. Alhamdulillah, bâjârân potang-potang. Moghâ parjembhâr rejekkèna. Ollè rejekkè sè halal, sè barokah. Moghâ-moghâ èparèngana husnul khatimah. Èpalanjhâng omor mentaat Allah bân ka Nabina Allah. Lanjhâng omor dan menjunjung tinggi agamana Allah. Èparèngana sehat, bârâs salamet, aman dâri cobâ'ân, dâri musibah, dâri bencana malapetaka. Salamet dâri fitnah-fitnah, salamet dâri kadzaliman sè zalim, dâri dengki orèng sè dengki, tellep orèng sè tellep. Kala nyala orèng sè la nyala, ganggu orèng sè ganggu, salamet dâri kakafiran, kafasikan, kafakiran, kamiskinan. Salamet dâri ghâdhina atè, kotor atè, petteng atè, kerrèng atè, ghâring atè, lopana atè, matèna atè. Èparèng kowat iman, kowat Islam. Bisa memperjuangkan agamana Allah di ngudi dalam pada Rasulullah. Terus lagi perjuangan para ulama, para aulia, para syuhada, para sholihin, para guru, para bângaseppo. Dhâddhi jhâlân, dhâddhi sabâb, dhâddhi parantarana kowat Islam bân ommat Islam. Jhâjâna Islam bân ommat Islam. Mennang Islam bân ommat Islam. Mandhâr tambâna èlmo sè bânnya', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Èparèng tekka hajhât kalabân ghâmpang. Tercapai cita-citana, èparèng sukses usahana. Terkabul parnyo'onan-parnyo'onan. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalihat. Wa ala niyatil qabul. Wa tamami kulli su'ul. Wa naili kulli ma'mul. Bihaqqi Sayyidina Taha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Al-Fatihah. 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 Para pamirsa, para mitra pengajian Banyu Gir'on yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. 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 Kita banyak bersyukur di ajunanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ kenikmatan-kenikmatan, khususnya nikmat iman, Islam, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat abhâktè dâ' ka ajunanipun Allah. Karena bhâktèna kita panèka ampon kenikmatan rajâ. Kenikmatan bisa jhâuwi laranganipun Allah. Nèka jhughân kenikmatan. melakukan kebaikan neng è dâlem bulânèpon Allah, bulân Rejjeb. Sè ka'dimma kabhâghusân-kabhâghusân neng bulân Rejjeb ka'dinto ètèkel 70 kalè lipat. 70 kalè lipatta di luar bulân Rejjeb. Orèng mabhunga, orèng mukmin misalèpon, ketika orèng panèka andi' kasossa'an, teppa' bulân Rejjeb, maka bân Allah Ta'ala èparèngè bangunan menjulang tinggi neng è sowarghâ Firdaus. Sajhâuna panèka sampè' sapangabâsna mata, ghân ka'dimma mampuna mata ngabâs. Nèka manabi èlakowaghi neng è bulân Rejjeb. Di luar bulân Rejjeb pagghun ollè kabhâghusân, coma ta' akadhi kadhi ka'dinto. Ketika Sayyidina Anas tapangghi sareng Sayyidina Mu'adz, "Dâri ka'dimma ajunan Sayyidina Mu'adz?" "Dân kaulâ dâteng dâri acabis ka Rasulullah." "Ponapa dhâbuna Rasulullah?" "Dhâbuna Rasulullah, 'Man shoma yauman min Rajab yabtaghi bihi wajhallahi ta'ala, dakhalal jannah.'" Pasèra-pasèra orèng sè apowasa saarè neng è dâlem bulân Rejjeb, napa polè 2 arè 3 arè, napa polè pas sampè' satengnga bulân, napa polè sampè' sabulân. Sè nyoprè ridhâna Allah, ka'dinto maso' sowarghâ, jâ'. Akhèrra Sayyidina Anas ka'dinto pas terros acabis dhibi' ka Rasulullah. Acabis dhibi' kaangghuy klarifikasi. "Ya Rasulullah, haddatsani Mu'adzun anka bikadza." "Ya Rasulullah, Sayyidina Mu'adz ka'dinto ngabâlâ ka abdhina ca'èpon rabu dâri ajunan. Ajunan adhâbu kadhi ka'dinto, jâ' orèng apowasa bulân Rejjeb ka'dinto maso' sowarghâ ca'èpon." Pas dhâbuna Rasulullah, "Shadaqah. Ana qultu dzalik, ana qultu dzalik, ana qultu dzalik." Iyâ, bhender, bhender. Sèngko' lakar ngoca' jârèya. Engko' lakar sè ngoca' nga' jârèya. Engko' lakar ghunggu ngoca' nga' jârèya. Nèka dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amalan-amalan macem-macem. Powasa saos ka'dinto jhughân bânnya' bâkto-bâkto sè penting-penting. Kadhiyâ neng è tangghâl 27. Karna tangghâl 27 ka'dinto pas tangghâlèpon Isra Mi'rajèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mon orèng mana apowasa è tangghâl 27 nèka dâri bulân Rejjeb, maka panèka ollè ghânjhârânèpon 60 bulân, Mas. Ollè ghânjhârânna 60 bulân. È Jum'at polè nèka, Jum'at dâteng tangghâl 20, Jum'at lagi, dumalem. Ghânèka Jum'at polè tangghâl 27. Dhâddhi, samalem Jum'at, pas teppa' malem tangghâl 27. Arè Jum'at pas teppa' kalè ka tangghâl 27. Nèka ollè ghânjhârânèpon 60 bulân. Kita manabi ampon lalatihan molaè mangkèn, abiyasa'aghi molaè mangkèn, insyaallah ta' berrâ' bhunten. Pa' ka tangghâl 27 nèka. Nèka di antaranya keistimewaan. Istimewaanèpon tangghâl 27. Ta'kid Abu Hurairah dan bân Salman Al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhuma. Ka'dinto madhâbu, "إن في رجب يوما وليلة، من صام ذلك اليوم وقام تلك الليلة، كان له من الأجر كمن صام 100 عام وقامها." وهي في ثلاث بقين من رجب. Apowasa saarè èterrossaghi asholat samalem, bi' ngodhi'in malem ghârghina nèka, ka malemma. Nèka ollè ghânjhârânna 100 taon. Bilâ panèka? وهي في ثلاث بقين من رجب. Èngghi panèka tello' arè sisa dâri bulân Rejjeb. Tello' arè sisa dâri bulân Rejjeb. Berarti molaè tangghâl 28, 29, 30. 28, 29, 30. Berarti arè Sètto, Ahad, Sennèn. Ghi Sètto polè, Ahad polè, Sennèn polè. Nèka sebagai penutupnya bulan Rejjeb. Tangghâl 27, andi' kelebihan tersendiri. Mon bisa neng-enneng è Panyamanan neng è tangghâl 27 panèka jhughân asadhekka. Èterrangaghi è dâlem kitab Al-Ghunyah, karanganèpon Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Beliau madhâbu, kaulâ maca è kitab Al-Jami'us Syafi fil Waqtil Kafi. Sapa-sapa orèng sè apowasa neng tangghâl 27 dâri bulân Rejjeb, pas asadhekka kèya neng tangghâl 27 bulân Rejjeb kasebbhut, maka bân Allah Ta'ala arèya ètolèsèn 1000 kabhâghusân. Padâ bân sè amardhika'aghi 2000 budhâk. 1000 kabhâghusân bân amardhika'aghi 2000 budhâk. Budhâk panèka diperjualbelikan. È manossa. Manossa budhâk. Coma mangkèn pon rang-rang pon, adâ pon budhâk nè. Ghi' dhimèn. Nya' budhâk. Sè arghâna panèka alebbiyân bân arghâna onta. Artèna pon dhân-padhân bân onta kassa' arghâna. Namanya manossa, mon manossa nèka kan bisa ro-soro kan sabhârâng. Dhâddhi jhâ' mola jhâ' sakèng nyokor ka jhârân otabâ nyokor ka onta otabâ sapè. Ghi' 2000 nè jhâ' mola, 2000 sapè. Atau 2000 jhârân, atau 2000 onta. È tangghâl 27 nèka. Mandhâr-mandhâr neng è malem tangghâl 27 malem Jum'at polè. Di samping Jum'at, Jum'at sè laèn, samping jhughân malem-malem sè laèn. Secara khusus kita malem mandhâr bisa di-ngodi'in malem tangghâl 27 nèka. Kalabân asholat dua raka'at. Namong rat-soratna panèka èbâca 20 kalè surat Ikhlas. Tastan Fatihah kèsa. Maca surat Ikhlas 21 kalè. Lastarè asholat dhâggi' pas asholawat ka Kanjeng Nabi 10 kalè. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Marè ka'dinto. Mon bisa otabâ andi' teknya, andi' tekesnya, panèka, "Allahumma inni as'aluka bi musyahadati asrahil muhibbin, wa bil khalwati allati khassasta biha sayyidal mursalin, hina asraita bihi lailatas sabi'i wal 'ishrin, an tarfa'a qalbil hazin wa tujiba da'wati ya akramal akramin." Maka Allah Ta'ala nyambhâdhâni dâ' kadu'âna orèng kasebbhut. Bân Allah Ta'ala nèka arassa nèser. Nèser dâ' ka pangoloka. Sè ngolok Allah, Allahumma, nèka ngolok Allahnya. Kemudian yang ketiga, bân Allah Ta'ala atèna panèka bâdhi di saat atè-atèna rèng laèn matè. Allahumma inni as'aluka bi musyahadati asraril muhibbin wa bil khalwati allati khassasta biha sayyidal mursalin hina asraita bihi lailatas sabi'i wal 'ishrin an tarhama qalbal hazin wa tujiba da'wati ya akramal akramin. Lastarè ka'dinto saè manabi nyo'ona sè laèn polè ka Allah Ta'ala. Sesuai kalabân kabhutowan bi-dhibi' sè di tangghâl 27. Pola mè' bâdâ bâkto, bâdâ kesempatan, atau mangkè pas bân andi' omor polè, dhâggi' ta' dhuli sèdhâ. Èntarè parèng lanjhâng omor sadhâjâ. Lanjhâng omor sè sè'èn kabhâghusân-kabhâghusân. Lanjhâng omor bânnè kaangghuy nambâi kacobâ'ân-kacobâ'ân. Ghi sholat sunnah, sunnah mutlak, maksudnya. Pon sholat sunnah napa bhâi. Sholat sunnah, sunnah sè bâdâ nèka jâgâ bhâi laèn. Napa polè sampè' asholat sampè' 30 raka'at misalnya. Nah, sholat neng è bulân Rejjeb sampè' 30 raka'at. Sabbhân-sabbhân raka'at maca Fatihah, terros Surat Ikhlas tello kalè nèka bhân raka'at. Surat Ikhlas tello kalè, Al-Kafirun tello kalè. Maka dhusa-dhusana bân Allah Ta'ala nèka akan dihapus, pas èparèngè ghânjhârân padâ bân sè apowasa sabulân. Ghânjhârân padâ bân sè apowasa sabulân. Bân panèka ècatet sebagai orèng sè asholat sampè' ka taon dâteng. Nèka kamoljâ'annèpon bulân Rejjeb. Sabâgiyân dâri kamoljâ'annèpon bulân Rejjeb. Bulân Isra Mi'rajèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghu'-lagghu' orèng-orèng sè apowasa'an bulân Rejjeb kènto. Istimewa, istimewa. Manabi mangkèn bâdâ orèng panèka èolok ka attas panggung, anèka kehormatan. Kepada yang terhormat kiai atau bapak dan semacam, dipersilakan naik panggung. Nèka panggilan penghormatan. Ghu'-lagghu' orèng sè amolja'aghi dâ' ka bulân Rejjeb nèka. Nèka maso' pentas nèka. Di saat orèng nèka pangonjungnga saalam dhunnya nèka. Pengunjungnya saalam dhunnya. Pengunjung saalam dhunnya. Wah, bâdâ sè èolok. Sè èolok nèka. Ndak boleh. Ainar Rajabiyun? Dimma orèng-orèng sè ngormatan bulân Rejjeb, ya? Nèka kehormatan nèka. Di saat orèng laèn ta' nemmo panggilan, pas orèng-orèng sè amolja'aghi bulân Rejjeb, amolja'aghi kalabân apowasa, asadhâka, adzikir, bân laèn samacem, aghâbây kabhâghusân-kabhâghusân. Nèka pas èpanggil dengan panggilan kehormatan. Akhèrra pas kalowar nur. Sè kalowar nèka nur, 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 nur. Nur panèka pasanan toro' sareng Malaèkat Jibril bân Malaèkat Mikail. Nèka dhâddhi sè bun adâ' nèka nur, cahaya. È budina panèka Malaèkat Jibril bân Mikail. Di budina polè nèka orèng-orèng sè apowasa bulân Rejjeb. È bâkto sèyang, sè kenceng asolat malem, è bâkto malem, è bâdân bulân Rejjeb. Anèka pas di budina Malaèkat Jibril bân Mikail. Anèka pas èkawal panèka. Sè ngawal, masya Allah, bâdâ nur, sè ngawal pas bâdâ Malaèkat Jibril, Mikail. Nèka ngawal sampè' dâpa' dâ' ka tètè. Dâpa' ka attas tètè panèka. Nètèya neng attas naraka, ghun padâ bân keddhâ' sè nyambher, keddhâ' nyambher, ro-moro tatemmo dâpa' ka bâng-labângnga sowarghâ. Akhèr asojud ka Allah Ta'ala panèka. Asojud sokkor kabbhi. Orèng-orèng sè apowasa ghellâ', sè apowasa neng bulân Rejjeb nèka, asojud kabbhi ka Allah Ta'ala, nyokkorè polana pas bisa lèbât neng tètè panèka ghun padâ bân keddhâ'. Adâ' pas langsung dâpa' ka bâng-labângnga sowarghâ. Allahu Akbar. Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna minhum. Allahumma ij'alna minhum. Mandhâr kaulâ bân sampèyan kabbhi nèka tamaso' ka golongan nèka. Artèna malan mandhâr èparèngana bisa kaangghuy apowasa nèka. Sanaossa berrâ', sanaossa ta' wajib, tapè kalebbiyanna kadhi ka'dinto terhormat ongghu orèng nèka. Jhâ' sè orèng mangkèn, orèng nèka paghi' èkawal, marghâ nèka pasanana pamangkat, naè' kapal terbang, sementara sè laèn pas adhârâ'. Sè laèn adhârâ' nèka pas maso' kapal terbang. Adhu. Nèka ghun neng dhunnya bhâi. Adâ' remma neng akhèrat. Neng dhunnya palèng sè onèng namong orèng 100, 200. Ka 1000, 2000. 1 juta, 2 juta. Mon nèka jhâ' rèng èsaksèyaghi orèng saalam dhunnya, sampèyan. Polè Nabi Adam sampè' ka orèng sè bâdâ neng dina kiamat. Sampè' sè matè, matè teppa' dina kiamat. Asojud kabbhi, pas asokkor ka Allah Ta'ala, polana lèbât neng è tètè panèka secepat kilat. Secepat kilat. Teppa'na sojud, akhèr bân Allah Ta'ala panèka èdhâbuin, dhâbuna Allah Ta'ala, "Ayyuhar Rajabiyun, irfa'u ru'usakumul yaum. Qad qadaitumus sujuda fid dunya fi syahri. Irtahilu ila manazilikum." He, orèng-orèng sè apasa'an bulân Rejjeb. Orèng-orèng sè abhâjângan bulân Rejjeb. Satèbâna asojud kakabbhi, yâ, nyokkorèn polana bâ'na rèya bisa lèbât neng attas naraka secepat kilat. Sementara sè laèn nèka cem-macem. Bâdâ sè ka'-berka' neng attas tètè panèka. Tètè nèka polana neng attas naraka. Bâdâ èngghi sè ajhâlân biyasa. Bâdâ sè ajhâlân tertatih-tatih. Bâdâ polè sè aghârsot sampè' aghârsot toju', aghârsot. Bilâ sè dâpa'aghi? Bilâ sè entas mon aghârsot nèka? Mon sampè' orèng nèka aghârsot, nèka lebbi dâri 1500 taon. Kalabân ètongan arè akhèrat. Napa polè bi' ètongan arè dhunnya? Sabâb saarè dhunnya panèka, saarè akhèrat nèka padâ bân sè 1000 taon neng è dhunnya. Dhâddhi jhâ' angghep sakonè' tèka ghun saarè. Mon neng akhèrat, saarè neng akhèrat nèka padâ bân sè 1000 taon è dhunnya nèka. Saarè. Pas sampè' 10 arè. Bârâmpa? La orèng ajhâlân normal neng è attas tètè panèka, nèka 1500 taon. Jhâlân normal, nèka. 1500 taon, ongghâ 500 taon, rata 500 taon, toron 500 taon. Tapè ka'dinto kalabân ètongan akhèrat. Mon ètongan dhunnya bârâmpa taon? Ghânèka ghân sataonna saos. Ghân sataonna saos. Ampon la 360 ka 350. Mon 360 arè è dâlem sataon. Maka bârâmpa taon nèka mon èangghep ka dhunnya nèka? Ghi' kalè 360. 360. È dâlem sataon panèka. Pas kalè 1000. Kalè 1000. Marè kalè 360. Karna sabbhân-sabbhân arè panèka 360. Mangkana panèka 1000 taon. Padâ bân 1000 taon saarè. 1000 taon. Berarti kalè 1000. 350.000. 350.000 panèka kalè 1500. Kalè 1500. Mangka panèka orèng-orèng sè apowasa Rejjeb nèka luar biasa. Orèng abhâsaghi kabbhi, cènga' ka kabbhi. Puh, ma' secepat kilat ro-moro langsung dâpa'. Bân Allah Ta'ala, he, mara satèya la bân. Aonga', aonga' la. Kan teppa'na sojud kan èpakon onga' bân Allah Ta'ala. Bâ'na la marè asojud bân neng è dhunnya teppa' neng è bulân sèngko', bulân Rejjeb. Arè bulânna sèngko'. Mangka bâ'na asojud è bâkto ghi' neng è dhunnya jiyâ. Tala, mon satèya bâ'na. Mangkat, mangkat. Ka dârâjhâddhâ bâ'na kabbhi, wa', sowarghâ kassa. Entar ka dârâjhâddhâ, dârâjhâddhâ bi'. Insyaallah. Allahumma ij'alna min. Allahumma ij'alna min. Mandhâr bisa kita panèka. Mandhâr bisa èngghi powasa sè bâkto sèyang, bâkto malem kita panèka dhi'-ngodhi'in malem, abhâjâng, adzikir, amunajat, aistighatsah, istighfar, atau padâ ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana sè ècarèta'aghi sareng Sayyidina Tsauban radhiyallahu ta'ala anhu. Ketika Sayyidina Tsauban kènto ngèrèng ajunanèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perjalananèpon beliau. Dâpa' ka tengnga jhâlân tapangghi sareng kobhurân kandhek Kanjeng Nabi nèka. Nèng kobhurân panèka marè kandhek nèka molar Kanjeng Nabi samolar-molar. Fabaka buka'an syadidan. Pas marè molar Kanjeng Nabi kènto pas adu'a ka ajunanèpon Allah. Lastarè adu'a, mator Sayyidina Tsauban. "Lima bakaita ya Rasulullah?" Karena ponapa ajunan kènto ma' molar, ya Rasulullah? Bâdâ ponapa ka'dinto? Faqala, "Ya Tsauban, haula'i yu'adzabuna fi quburihim wa da'auta lahum, fa khaffafallahu anhumul adzab." Dâ' iyâ Tsauban, rowa arè sè nèng kobhurân dhi' èsèksa kabbhi, rowa èsèksa kabbhi, èsèksa kabbhi. Dhâddhi sèngko' rè nyo'onnaghi ka Allah Ta'ala, mandhâr ta' èsèksa rowa. Mandhâr bân Allah Ta'ala rèya èpadhâmmengnga sèksana. Ta' èsèksa kèng ghun dhâmmeng. Ta' arassa raghâ jhu. Adâna kitab panèka. Nabi lèbât nèng kobhurân adu'a pon kaangghuy orèng-orèng ahli kobhur panèka. Adu'a. Mon ta' kan kita ta' onèng teppa'na sèksa napa bhunten, tapè yang jelas du'ana orèng sè odi' panèka sangat berharga, sangat mahal harganya bagi orèng-orèng sè matè. Sabâb orèng sè matè panèka ampon tadâ' arepan polè nambâi kabhâghusân, kecuali kabhâghusân-kabhâghusân sè èkèrèm bân orèng-orèng sè odi'. Dhâddhi, tèng ampon la bâdâ kèrèman luar biasa pèrakka. Lebbi pèrak ètèmbhâng bân essèna dhunnya bân essèna bhumè. Lebbi larang, lebbi mahal harganya ètèmbhâng bân dhunnya bân saèssèna. Sangat-sangat menantikan dâ' ka kabhâghusannèpon orèng-orèng sè odi'. Lastarè kènto Kanjeng Nabi madhâbu, "Ya Tsauban, law shama haula'i yauman min Rajab, wa ma namu minhu lailatan, ma udzibu fi quburihim." Tsauban, arowa yâ, orèng-orèng ahli kobhur. Arowa tadâ' sè apasa sakalè bun Rejjeb rowa. Mon bâkto sèyang rowa ta' pernah apasa rowa. Malem è bulân Rejjeb jârèya tèdung malolo rowa. Tadâ' ngèn-tangèna sakalè. Jhâ' sakèngnga. Saarè la, saarè bhâi apowasa bulân Rejjeb. Samalem ta' tèdung. Ta' tèdung samalem. Kaangghuy madhep ka sèngko', madhep ka Allah. Maka ma udzibu fi quburihim, niscaya orèng ta' èkèra sèksa jâ' neng kobhurrâ. Arowa tadâ' sè apowasa bulân Rejjeb rowa. Ta' èdhing kabhâr jâ' bâdâ powasaan bulân Rejjeb. Bâdâ sè èdhing kabhâr, tapè ta' kowat dâri napso. Adâ' wa èsèksa, wa. Engko' adu'aaghi mandhâr èparèngana sèksana bân Allah. Sayyidina Tsauban kènto bâkta cengnga' jhughân. Polana pasanan bisa salamet dâri sèksa kobhur, ghun polana kalabân saarè apowasa, samalem asolat. Akhèr mator ka ajunanèpon Baginda Nabi, "Ashaumu yaumin wa qiyamu lailatin minhu yamna'u adzabal qabri." Ya Rasulullah, ponapa ghun apowasa saarè, pas asolat samalem sè bisa nyegghâ, bisa lang-ngalangè dâ' ka sèksa kobhur, ya Rasulullah? Rasulullah madhâbu, "Ya Tsauban, walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyyan, ma min muslimin wa la muslimatin, ma min muslimin wa muslimatin yasumu yauman wa yaqumu lailatan min Rajaba يريد بهما وجه الله إلا كتب الله له عبادة سنة صام نهارها وقام لياليها. Abâ Sauban èsakala'aghi napa rèya? Bulân Rejjeb rèya. Demi Allah, demi Allah. Sè ngotos sèngko' sebagai nabi, sè ngangkat sèngko' sebagai nabi. Mon orèng rèya apowasa, baik lakè' maupun binè', apowasa saarè. Abhâjâng samalem, dhi'-ngodhi'in malem, è masa samalem, è bulân Rejjeb. Kor paèkhlas karana Allah, kor paèkhlas karana Allah. Maka arèya bân Allah Ta'ala èberri'in ghânjhârânna orèng ibadah sataon bhenteng. È bâkto sèyang apowasa, bâkto malem jâgâ, dhi'-ngodhi'in malem. Pakarana Allah. Jadi, èparèngè ghânjhârân ibadah sataon. Polana momennya sè teppa', teppa'. Rejjeb polana. Bân nèka, pokokna sè penting bulân Rejjeb, ta' osa tangghâl 27 mon nèka. Tangghâl 27, juz 27 kan sè ghellâ' Isya. Mon nèka bilâ bhâi èngghi mangkèn. Bilâ bhâi, pokokna sè penting bulân Rejjeb. Èngghi manabi orèng nèka pasa terros èngghi. Mèlo ka kabbhi, Pak. Mèlo ka keutamaan-keutamaan. Sè terrangaghi sabbhân mola kassa'. Dhing bulân Rejjeb kènto sonnataghi apowasa. Nyatana bânnè ghun bulân Rejjeb. Bulân Al-Asyhurul Hurum sè laèn jhughân. Bulân Dzulqa'dah, bulân Canrèng, kanto koca' bulân Takèpè', manabi can orèng tèmor Maghâng. Maghâng, bulân Maghâng. Bulân Maghâng, mon bhâsa Arab Dzulqa'dah. Din Madhurâ, din bâgiyân sè ghi daerah Compo' nèka sè kuning, pas Takèpè'. Mangkana can rèng po-seppo kassa'. Iyâ polana Takèpè' kedua. Tellasan bulân Syawal bâdâ tellasanna. Takèpè' tadâ'. Bulân rèya jhâ' tellasan polè. Rèya Takèpè' è antara dua tellasan. Bulân Takèpè'. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Nèka apolong nèka. Rejjeb nèka dhibi' nèka. Nèka sonnat kabbhi apowasa nèka. Nèng Al-Asyhurul Hurum nèka. Al-Asyhurul Hurum panèka sonnataghi kaangghuy apowasa. Coma nèng è dâlem bulân Rejjeb nèka andi' keistimewaan tersendiri. Andi' keistimewaan tersendiri. Makana kita panèka mabânnya' sholat, mabânnya' puasa nèng bulân Rejjeb. Sholat napa'an saos? Di sholat sunnah pon. Sunnah-sunnah mutlak kok tadâ' bânnya'an ghâllu. Baik sè bâdâ cara-cara khusus sebagaimana amalan-amalan èpon para ulama atau langsung saos, penting sholat, sholat sunnah. Mon jhâ' kaloppaèn ka rat-soratna kassa' tana, pangghuy sholat bân-sarobân. Kèng ghun èngghi tèka ollèna laèn jhughân, kèng mon pasana èpasèpa' padâ bân amal-amalanèpon para ulama. Nah, kassa' sè bhâkal napa nyamana? ollè keistimewaan-keistimewaan akadhi sè ampon la èsebbhuttaghi panèka. Kanjeng Nabi ka'dinto neng è dâlem perjalanan Isra Mi'rajèpon, kènten lagghi' entar dâ' ka tempat-tempat barokah, tempat-tempat sè barokah. Akadhiyâ napa nyamana Madinah. Neng Madinah nèka tempat barokah. Walaupun è bâkto ghânèka ghi' bellun. Ghi' bellun, tapè ampon bhâkal dhâddhiyâ tempat sè barokah neng Madinah. Dhimèn ghi' anyama Yasrib. Yasrib. Mangkèn ampon la Al-Madinatul Munawwarah. Anapa polana ma' barokah? Sabâb ghânèka bhâkal èhijraè Kanjeng Nabi pertama. Yang kedua, bi' Kanjeng Nabi jhâ' èdu'aaghi barokah. Manabi Nabiyullah Ibrahim alaihissalatu wassalam panèka nyo'on dâ' ka kaberkahanèpon bhumè bân kaberkahan tana soccè Mekkah. Maka Kanjeng Nabi Muhammad panèka nyo'onnaghi dâ' ka Junanèpon Allah kaangghuy kaberkahanèpon tana soccè Madinah. Nabi neng è Mekkah panèka sareng Nabiyullah Ibrahim alaihissalatu wassalam. Panèka èdu'aaghi kaangghuy dhâddhi tana sè subur, subur aèng, subur segala macam. Subur dari buah-buahan. Maka begitu pun dari Madinah, du'ana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terros ghi' sempat beranjangsana dâ' ka Turi Sina. Turi Sina panèka sèttong bukit atau gunung nyamana Sina, Sina. Neng ka'dissa' Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu langsung dâ' ka Nabi Musa tanpa perantara malaèkat. Tanpa perantara malaèkat. Langsung adhâbu langsung dâ' ka Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Tapè tettep bâdâ hijab, bâdâ penghalang antarana ajunanèpon Allah sareng Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Ta' samè sareng sè èalamè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi sè èalamè sareng Nabi Muhammad, anèka Allah Ta'ala adhâbu langsung, jhâ' pas tadâ' hijab sakalè. Adâ' lang-alang, adâ' lèng-alèng. Nabi Musa bânnya' lèng-alèngnga kèya. Ta' èyano sakalè, jhâ' ta' èlowangè sakalè. Sabâb jhâ' sakènga salembar dâri hijab ka'dinto èbukka', dhâbuna Allah, ghunong arowa bhâkal ancor. Apa polè manossa, ghunong ancor. Makana pagghun Allah Ta'ala nèka sana sama dhâbu langsung dâ' ka Nabi Musa tanpa perantara malaèkat. Namong panèka tettep bâdâ lèng-alèng tettep. Tettep bâdâ lèng-alèng. Neng è Turi Sina panèka, Nabi Musa panèka dhâbuin langsung sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân neng è Turi Sina ka'dinto jhughân Allah Ta'ala nèka matoron dâ' ka mushafèpon Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam. Di tempat-tempat sè molja-molja parlo panèka kita ziarahin. Kita ziarahin tabarruk kalabân tempat-tempat panèka. Tempat-tempat orèng bhâghus, termasuk tempat-tempatèpon para ulama, para aulia, para syuhada, para sholihin. Baik sè ghi' odi' maupun sè ampon la tinggal dhunnya. Tempat-tempat mulia, tempat-tempat sè bersejarah, tempat-tempat sè ètempatè orèng-orèng bhâghus. Lastarè ka'dinto, Kanjeng Nabi ka'dinto ghi' nerrossaghi dâ' ka Baitulahmin. Baitulahmin panèka Bait Lahem. Napa ma' dâ' ka'dissa'? Karena Nabi Isa alaihissalatu wassalam dilahirkan neng è tempat ghânèka. Ghun tempat kalahèranna saos. Nèka èmoljâ'aghi bân Allah Ta'ala. Sehingga ajunanèpon Kanjeng Nabi panèka laghi' èpanyèpper kadâ' dâ' ka tempat kalahiranèpon Nabi Isa, sè èkoca' Betlehem, Baitulahmin. Neng ka'dissa' sempat asolat dua rakaat Kanjeng Nabi. Asolat dua rakaat. Tempat kalahiranèpon Nabi Isa alaihissalatu wassalam. Lastarè ka'dinto nerrossaghi dâ' ka Baitul Maqdis. Dâ' ka Baitul Maqdis. Neng ka'dissa' para malaèkat-malaèkat langngè' toron kabbhi. Toron, èntar dâ' ka Baitul Maqdis. Toron dâri langngè'. Begitu tapangghi sareng ajunanèpon Kanjeng Nabi, malaèkat-malaèkat panèka. Hormat kakabbhi, bhunga kakabbhi, arassa molja kakabbhi. Dhâddhi dengan muka berseri-seri. Pas ngolok salam dâ' ka ajunanèpon Kanjeng Nabi, "Assalamu alaika ya awwalu, ya akhiru, ya hasyiru." Kanjeng Nabi, malamadhâr ajunan èparèngè kasalameddhân sareng ajunanèpon Allah. Ajunan sè awwal, ajunan sè akhir, ajunan sè makompol. Akhèr Kanjeng Nabi mator dâ' ka Malaèkat Jibril, "Kèsa ponapa penghormatan ka abdhina ka'dissa', ma' kadhi ka'dissa'?" Malaèkat Jibril, "Sakènto ajunan ya awwal, orèng sè ngadâ'." Maksodda, ajunan ka'dinto dâ'-adâ'na orèng sè ka'dimma bhumè kènto pecca karena orèng kasebbhut. Dhâddhi bhumè pecca karena ajunan bân ommattèpon ajunan. Pertama, yang kedua, ajunan kènto pertama kali sè nyafa'atè. Kemudian yang ketiga, ajunan pertama kali sè ètarèma syafa'atta. Yang keempat, ajunan kènto akhirnya para nabi. Makanya ya akhir, ya awwalu, ya akhir. Ajunan sè akhir maksodda akhir para nabi. Èkoca' ya hasyir, ya hasyir sè makompol. Karena neng mahsyar ghu'-lagghu'. Panèka orèng nèka akompol, ajunan akompol sareng ommat-ommattèpon ajunan. Pon. Nèka terros nerrossaghi parjhâlânan polè Kanjeng Nabi sampè' dâpa' dâ' ka bâng-labâng masjid, bâng-labâng masjid, Masjidil Aqsa. Pas èpatoron Kanjeng Nabi sareng Malaèkat Jibril. Kemudian buraqèpon, buraq nèka katompa'na Kanjeng Nabi nèka. Anèka pasangan èpangghâr, èpangghâr dâ' ka sèttong kolong sè dhâddhi pamangghârna para nabi. Ghi' dhimèn mola ngangghuy Napa nya tampar, tampar sotra. Tampar sotra dâri sowarghâ. Nèka sè èghâbây ka dhâdhina kassa'. Ka dhâdhina buruk nèka. Sotra dâri sowarghâ. Dhing maso' ka dâlem, ternyata neng è dâlem masjid nèka ampon la bânnya' para utusan bân para nabi. Padâ kabbhi. Mulai Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Isa. Maka pas aberri' penghormatan ka kabbhi bân orèng sè bâdâ è masjid, menghormat kabbhi dâ' ka ajunanèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rèksanè dâ' ka Malaikat Jibril, pasèra kassa' Malaikat Jibril? Dhâbuna Malaikat Jibril, "Inna ikhwanukal anbiya wa alaihi salatu wassalam." Ka'dissa' tarètan-tarètanèpon ajunan sè dhâddhi nabi-nabi. Dhâddhi kassa' para nabi, Kanjeng Nabi. Panèka perjalanan Isra. Isra artinya perjalanan dari Mekah dâ' ka Palestina. Manabi di attas nèka koca' Mi'raj nèka pon. Manabi ka attas, ta' ka attas langngè', terros ka attas polè, ka attas polè nèka koca' Mi'raj. Moga-moga saos sè parèng manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qaimi bi huquqillah ma dhaqat illa farrajaha Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salata 'abdin qalat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu, fa anta laha ya ilahana wa li kulli karbin 'azim. Fa farrij ma nahnu fihi min sirri. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Maulana ya Mujib ya Hadiran la yaghib, tawassalna ilaika bil habib. Taqdi hajatina qarib. Allahumma anta laha wa li kulli hajatin faqdiha. Bi fadli bismillahirrahmanirrahim. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dih. Wa huwal azizul hakim. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka antallahu alladzi la ilaha illa antal ahadus samad. Alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta ya Hannan ya Mannan. Ya badi'as samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka bi jami'i asma'ikal husna kulliha ma 'alimna minha wa ma lam na'lam. Wa nas'aluka bismikal 'azimil a'zam al kabiril akbar alladzi man da'aka bihi ajabta wa man sa'alaka bihi a'taita. Allahumma inna nas'aluka Allah wa nas'aluka Rahman wa nas'aluka Rahim. Wa nas'aluka bi asma'ikal husna kulliha ma 'alimna minha wa ma lam na'lam an taghfir lana wa tarhamana. Wa taqdi jami'a hajatina, syarrina, maqsudina, amalina wa niyatina, an tahsina ma fi dhamirina. Ansurna syai'an mimma yassir wa la tu'assir bi tamamil khair wa yassir lana wa la tu'assir alaina. Ya muyassir kulli asir yassir alaina kulli asir wa taysirul asir wa sahlun yasir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah kita tapangghi polè dalam setiap pagi dalam kegiatan frekuensi, media, dan jam yang sama, insyaallah kalabân izinipun Allah. Insyaallah kita tapangghi langsung hari Jumat sè bhâkal dâteng. Di malam Jumat lagi. Kegiatan Maha Pesona Maulid Nabi, kita niat molod, kita niat ngeholasi bângaseppo, ngeholasi guru, ngeholasi para ulama, auliya, syuhada, sholihin. Kita mohon ajunanipun Allah, kita pengajian Minhajul Abidin, kita itu apa nyamana, sholawat ka ajunanipun Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jhughân Al-Burdah. Secara bersama-sama, moga-moga èparèng kesempatan sareng ajunanipun Allah, ètakdirraghi sareng ajunanipun Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, Allahumma amin. Matur suwun. Waalaikumsalam warahmatullahi. warahmatullahi wabarakatuh.